Tere tulemast tagasi minu kanalile. Ma olen Maarit, kui keegi veel ei tea. Ma pole ammu teinud üksi mingit istumisvideot, kus ma reaalselt võtan mingi teema ette ja räägin sellest. Aga vaat, see on see teema, millest ma tahan nii pikalt rääkida. Mul on selle kohta nii palju jagada oma kogemust, ups and downs, kõike. Ühesõnaga, me räägime täna aknest. Ja ma näitan teile ka mingid tooteid, siis ma räägin ka oma sellest koostööst, mis mind ajendas üldse seda videot nagu nüüd lõplikult tegema. Ja ütleme nii, et see on olnud alles teekond. Alustame algusest. Kerime tagasi sinna, kus ma olin siis teenager nii-öelda, ehk siis teismeline. Ma kuidagi aimasin alati noorena, et mul läheb raudselt näonak pekki. Sellepärast, et mu emal oli tugev akne, mu äel oli tugev akne. Minu üllatuseks, minu nooruses tekkisid mul ainult siia otsa ette niisugused pisikesed punnid, mis ei olnud tegelikult häiriv ja see ei olnud väga hull. In the back of my mind ma teadsin, et need lähevad ära. Ja enamus ikkagi aknad lähebki nuukitel ära pärast teismiga. Küll ma tegin mingit skincare asja, aga ma ei olnud üldse nii nagu selle sees. Ma lihtsalt, ma ei tea, võtsin seda, mida on põhimõtteliselt, sest et nagu minu selles vanuses võibolla ei liikunud ka see info nii palju ringi või ma lihtsalt ise ei otsinud, ma ei tea. Ühesõnaga, ma ei olnud sellesse kõigesse väga palju süvenenud, sest ma tundsin ka, et mind see väga nagu... Jah, see oli ebameeldiv, et need punnid mul siin olid, aga see ei olnud kuidagi nagu häiriv faktor mu jaoks. I don't know. Ja nad läksid ära mingi hetki, siis mul oli selline näonahk, et kõik oli hästi. Ikka aegalt mõni punnikene tekkis siia sinna. Ühel hetkel hakkasin ma tähele panema. Et mul hakkasid tekima punnid siia niimoodi, et tavast oli alati nii, et kui punn tekis, ta läks ära, siis oli nagu korras. Nüüd oli niimoodi, et kui nad tekisid, siis ma nagu, tead, mul isegi tekinud punnid või tekisid nagu laigud siia. Ja need nagu ei hakkanud ära minema. Siis ma olin nagu, et okei, et need lihtsalt kuidagi ei kao ära, et ma ei tea, lasta olla praegu. Ja niimoodi aegajalt vahepeal tulin väike aknekene siia sinna, aga no see ei olnud midagi nii hullu. Nagu mul oli, ma ei tundnud kunagi seda, et see oleks mu kontrollijalt väljas või midagi. Ja siis tuli korona. Ma täpselt ei mäletanud seda hetke, millal see hakkas, nagu see näonahk hakkas lõppe minema. Aga ma olen üpris veendunud, et see toimus kuskil korona aja alguses, kus oli oluliselt rohkem stressi ja halba toitumist mõtleks. Sest nagu stressiga kaasneb ka ju toitumine, mis nagu, okei, sellest räägime pärast. Ja siis ma hakkasin tähele panema, et mu nahk hakkab vaikselt kontrolli alt väljuma. Ta oli selline, et okei, I can deal with it, aga ühel hetkel ma hakkasin märkama, et see läheb aina hullemaks. Ma nagu olin kuulnud sellisest asjast nagu täiskasvanu akne, nii-öelda adult acne, aga tead sa kunagi ei arva, et noh, see sinu nii jõuab, et noh, tiinek eas ma sain ju läbi elatud, selle tegin ära, selle psioo, nüüd ei ole midagi, ei. Ma ütleks isegi, et täiskasvanu akne on 10 korda hullem, sellepärast, et seal on lihtsalt nii palju faktoreid, mis seda mõjutavad ja seda on palju raskem kontrolli alla saada, kui näiteks tiinek ea. Aknad. Minule tundub vähemalt. Ma ei oska seda seletada, aga mulle lihtsalt tundub, et kuidagi seal on rohkem neid elemente, mida sa pead hakkama jälgima, midagi ühesõnaga. Ja siis ma hakkasin katsetama erinevaid asju, mida mulle soovitatakse. Ja võt, katsetamine on selline asja, et it can make or break you, sõna otsases mõttes. Alustame sellest, et mis ma mäletan, mis ma kõige esimesena ette võtsin, oli siis... Kui ma eksis, siis olid äkki need papee tooted, sest mul töökaaslane, kellel oli ka akne olnud, ta sai nagu jagu sellest ja ütles, et jaa, ma võtsin selle mingi komplekti, selle papee komplekti ja tegin ja siis nagu läks. Ma olin mingi, okei, et ma teasin, et minu nahk ei olnud veel nii hull, aga et seda kohe leivendada või nagu saada kohe stopp, nagu sinna näpp sinna peale, et ei areneks edasi rohkem, mõtlesin ka katsetada. Miski nendes toodetes mulle ei sobinud ja ma hakkasin tähele panema, et mul läks näonahk veel hullemaks. Ja nüüd ma korra siia ütlen ühe fakti vahele. Väga paljude näonaha toodetega on ikkagi see, et kui sa alustad nende kasutamist, siis kõigepealt võib juhtuda, et su näonahk läheb hoopis rohkem pekki, sest et ta hakkab väljutama sult seda mustust ja siis ta alles tegutseb oma viisi. Ehk siis, kui sa näiteks proovid tooteid ja sa näed kohe, et omaga punnid teksid,
ära võta seda kohe, kui et see toot ei sobi mulle. Minä olen kõik asjad sellega teinud niimoodi, et kui ma saan past that point, kus läheb jälle rahulikumaks ja ma saan seda toodet ilusti kasutada, siis tegelikult on kõik hästi. Et ei tasu kohe visata toodet nii-öelda nurka, kui juba mingi kahe korraga sa näed, et mingid punnid hakkasid tekima. See ei pruugi olla see, et sul mingi on, et sulle need ei sobi, vaid lihtsalt hakkas äkki oma tööd tegema. See on ikka kaheti mõistetav asi. Mõne tootega tõesti võib-olla ongi niimoodi, et pekki ei sobigi, aga sa ei tea enne, kui sa ei ole nagu edasi katsetanud, mis teebki selle üldse skincare'i nii-öelda katsetamise hästi keeruliseks, et hästi paljude toodetega on see, et enne lähebki see naa veel hullemaks ja siis jälle rahulikumaks. Et sa pead sellest faasist üle saama ja lihtsalt õppima, et okei, see on lihtsalt praegu selline periood, see läheb paremaks. Oot, nii. Ja ma kasutasin need tooted lõpuni ja ei, mulle ei läinud paremaks. Siis nagu mida rohkem sinna pandeemiasse see kõik sisse läks, siis seda hullemaks mu naanahk läks. Ja siis, kui te mäletate pandeemia alguses levis kulutulen igas TikTokides ja Insta Reelsides asjades The Ordinary, mis iganes see punane hape, peeling, issand, ma ei mäleta. Ma panen selle pildi siia, te teate kõik seda asja. See oli mingi väga viral teema. Ma väga vabandan, et ma nii palju inglise keeles väljend kasutan lihtsalt. Selles maailmas ongi hästi palju minu arust väljad, mis eesti keeles siis ei toimi. Aga ja see selleks. See on ju asi, mida peab kohe proovima, sest esiteks ei ole kallis, ei ole rahakotile kulukas. See tundub, et toimib, sest kõik ju proovivad seda, mis ikka juhtuda saab. Ja ma võtsin ka, seal oli mingi moisturizer ka, sest et seal oli kirjas, et sa pead peale seda hapet kasutama mingit niisutavad kreemi. Ja mina mõtlesin, minu loogika ütles, ma peaksin võtma siis selle sama firma, mingi niisutaja, siis ta toimib 100%. Korra tulen siia vahele. Tegelikkuses on niimoodi, et sul ei pea olema kõik skincare samast firmast. Mõne firma näopesukeel on parem, mõne firma, ma ei tea, toonik on parem, mõne firma niisutav kreem on parem. Et see on nii varieeruv, et see on täiega okei, kui sa kasutad erinevad firmad omasi. Sest et nagu ma nüüd ütlen siia ka sellise asja. See video võib olla selline, et ei nõustu absoluutselt kõigega, mida ma ütlen ja ilmselt ka mingi Google ei nõustu sellega, mida ma ütlen. Ma lihtsalt räägin omast kokemustest. Ehk siis see oli see väike point of view, mida sa saad lihtsalt mõelda. Et ma arvan, et ei olegi sellist asja olemas nagu ühe sarja tooted, mis kõik sobivad sulle. Mina arvan, et ei ole. Võisi. Ja ühesõnaga proovisin ära ja enne seda ma ütleks ka seda, et ma pigem tundsin, et mul oli hästi kuiv nahk, nagu noorena ja 20. aluses. Ja pärast neid tooteid ma hakkasin tähele panema, et mu näonahk läks kohe eriti rasuseks. Nagu ikka ekstreemselt. Ja ma olin mingi... Pekki. Need tooted ei sobi mulle. Need on ainukesed tooted, mida ma olen ära annud, sest ma saan aru, et ei toimi mulle. Ma üldjul olen alati selle inimene, et ma teen tooted lõpuni, mulle ei meeldi need ära anda, sest ma tunnen, et mis ma võistin neid asju, et ma kasutan lõpuni, mis on see kõige hullem asja, mis juhtuda saab. Ja enamus asjad ma kasutangi lõpuni, isegi kui ma tunnen, et need pole kõige paremad. I know, logic. Aga need olid tooted, kus ma tundsin, et nad tekitsid mulle pigem uue tervisedaga naha häda. Ja neid ma ei tahaks enam kostuda, ma antsin need ära. Ja siis ma saingi aru, et nüüd läkski asi käest ära, mul hakkas täna veel hullemaks minema. Ja see oligi selline hästi pingeline aeg, kogu see koronaaeg, et töö ei teanud, mis saab, üldse rahaline olukord ei teanud. Äsna, et kõik oli nii, nagu see stressiallikas oli mul sees nii suur, et ma tundsin, et ta mõjutas kõike mul. Siis ma sain koostöö Biodermaga, see oli üks mu esimesi koostöid ja ma saingi neilt näopesukeeli, micellaarvee, midagi ma sain veel, ma enam ei mäleta. Kõik oli üli super, mulle väga meeldisid need tooted ja siia ma nii mõtlen, et minu lemmik micellaarvesi on see Biodermama. Ma hakkan siin näitama ka mingid asju, mida ma kasutan praegu. Ma ei tea, mitmes see mul juba on. Aga ma tunnen, et see on kõige parem, aga nüüd see naljakas paks jää. Kõik mitte seda arvele, et on tegelikult samasugused. Ma ei tea, kes ütles Kourtney Kardashian ütles, et mingi tegi nagu mingit reklaamiklipist enne, aga I like to use this, eks ju tegelikult vahet ei ole, sest minu arust kõik mitte seda arvele on nagu samad.
Ja mä tämän asian tunnen kai tässä sama. Et mä ei ole näin entäl väga suurt erinevust. Et mistä nyt olen. Võibolla mingi lõhna olen. I don't know, aga ma lihtsalt... Kuidagi olen leidnud, et see on nagu hea. Kuigi see käib praegu teiega nagu mõista seda vastu, et samas ma kõik samasugused, aga ma ei tea. Ühesõnaga, ma olen sellega stikkinud, sellest saati, kui ma seda proovida sain. Ja jah, siia ma nii ostan. Nüüd aga need näobise keelid ja asjad. Vaat üks asja, mida ma ei saa aru, miks kasutavad niisugused skincare firmad sellist ainet nagu parfüüm. Mul ei ole vaja, et mu skincare lõhnaks nagu mingi apelsin või jõun. Mul tegelikult ei ole seda vaja. Las ta lõhnab nii, nagu ta lõhnama peab. Ma nagu nii koorin või nagu panen selle peale, eks ju, ja pesan maha. Ta ei käi minuga terve päev kaasas. See lõhn on tegelikult minu jaoks mitte vajalik. See lihtsalt nagu nad arvavad, et see on hullult oluline, et see näobisu keel, mida ma kasutan, et see peab lõhnama nagu mingi maasikas. Tegelikult ei pea. Ja parfüüm on asja, mida tegelikult peaks jälgima, et toodates ei oleks. Ja ma olen väga palju selle alt läinud, et ma pole jälginud ja siis on tulnud ja ma olen nagu pekki. Nii et ja siis ma sain ka aru, et no need teised tooted mulle ei sobi. Ja siis läks näonahk veel rohkem lappe. Ja siis ta läks täiesti kontrollist välja. Mul toimus nii palju asju elus, ma olin mingi... Pso. Ja siis ma hakkasin käima näohooldustes. Ma olin mingi, okei, ma pole kunagi käinud, ma arvan, et nüüd on aeg. Ma läksin ühte salongi, kus oli niisugune vanem naisterahvas ja tegi mulle siis mingit, ma ei tea, mitme stepilist hooldust. Ja ma sain kohe aru, et temalt ma nõu ei soovi. Sellepärast, noh, ta tegi nendest kõik ära, aga ma sain ka aru, et... Nagu... Mul ei ole mõtet kuulata tema soovitusi asju, sest et ta juba natukene eksis sellega, et... Võibolla tõtled, et ei, aga tal on õigus. Mina ütlen, et ei ole. Tema ütleb mulle nii. Vaata need punnid, mis sul siin on. Need tekivad sellest, kui sa liiga palju telefoniga räägid. Ja ma peas olin, aga ma rääksin viimati telefoniga niimoodi võibolla paar kuud tagasi. Kui ta vaid teaks, et meie generatsioon ei ole telefonis rääkijad, meil on kas FaceTime või siis me kirjutame. Nagu sellist asja nagu minu onused inimesed telefoniga rääkimas, sellist asja ei eksisteeri. Reaalselt nädalas tuleb võibolla korra ette, kus ma kellegagi telefonis räägin. Ma arvan, et minu generatsioon mõistab, mida võibolla ka nooremad. Lihtsalt telefoniga rääkimine ei ole see, mida ma teha tahaks. Siin ma sain ka aru, et see ei viitsi isegi süvenud asja. Ta lihtsalt nagu on ikka pigem old school mõtteviisiga ja nagu lihtsalt midagi ütleb, et mis kõlaks nagu loogiliselt, aga in the back of my mind ma teadsin, et see ei ole loogiline. Nii. See näonahk läks mul aina rohkem pekki, kuniks saabus minu esimene päästerõngas. See oli kõik juhuse tahtel, ma arvan, et see pidigi nii minema, aga ma tegin siis seda Fitspera. Ma ei tea, kas seda öeldakse, Fitspera, mis iganes, kuidas seda öeldakse. See on siis see app, kus sa kõnnid ja sinu sammude pealt sa siis saad osaleda mingistel võistlustel ja saad võita auhindu. Ja seal oli ka nüüd ka asja, et umbes sõida, kõnnid umbes nii palju ära, siis saad näiteks selle teenuse soodsamalt. Ja ma olin mingi nii, tava järgmisena ma lähen sealt mingisse hooldusesse. Nägin seal ühte salongi, seal oli mingi näohooldus oli sodukaga. Läksingi siis sinna näohooldusesse ja see neiu oli nii tore. Ta nägi mul näonahka, ta tegi mul selle ära, ta oli nagu kuule, aga ma tegelikult tahakski siin hapetega katsetada. Eks see hapekoorimine. Kas oleksid äkki nõus olema minu nii-öelda katseenes? Et me teeme sinuga sellise hästi tugeva kuuri, et ta ei ole selline kord kuus, vaid me teeme ikka mingi iga kahe nädala tagant. Et oleks hästi intensiivne, et näha, kuidas sul see toimib. Ja ilmselgelt ma olin nõus. Ja võt see oligi see minu, ma arvan, esimene samm sinna suunas, kus ma sain suuremast jamast lahti. Sest et ma panen teile siia pildid. Nagu see näonahk oli mul siis enne neid happekoorimist ja siis oli pärast. Ja ma ei tea, mis nüüd piltide vahe oli, mingi äkki 2 kuud, 3. Ma täpselt ei mäleta, no ikka vahe oli. Aga you see the difference ja siia to this day, nagu ma soovitan happekoorimist kõigile, kes vähegi tunnevad, et tahavad seda proovida. Sellepärast, et mina tunnen, et see aitas mind meeletult palju.
ja ma tunnen, et tema oligi minu päästerengas, sest ta aitas mind nagu reaalselt nii suurest hädast välja ja jah, ma käin siiamaani ta juures. Ja siis hakkas lihtsalt taastumine ja ma tegelikult taastun siiamaani. Ma ütlen ausalt, mul on nüüdsest ainult armid, aga aegalt ikkagi tekib mingid aknelisi piirkondi ja nii. Nüüd rääkides aknest üldse, siis ütleme ausalt, akna on nagu, ta on nii suur enesekindluse rikkuja, sest väga tihti on see, et sa tahad mingit ilusat meiki teha ja siis sul on lihtsalt see, nagu see landing, eks ju, no mis see kuu pind, eks ju, siin. Ja see on nagu nii ebameeldiv ja vahepeal on ka mingit punni, mida sellest ei saa kata, nagu näiteks see mimmu siin. Unustame selle tipsu ära. Aga jah, ühesõnaga, ja ma arvan, et üks asi, mis mind lõi täielikult rivist välja, millal ma üldse sain aru, et ma pean päriselt midagi ette võtma, oli see, kui ma käisin Ott Leplandi muusikavideo võtetel. Ja ma olin minu arust ainuke neiu, kellest ei olnud lähikaadrit. Nagu me kõik ist filmisime, aga minu oma ei kasutatud ja ma arvan, et seda väga ilmselgel põhjusel. Mul oli lihtsalt nii tugev akne, et pole pointi kasutada mingi mimmu kaadrit, kelle seda näonahka peaks seal mingi täega korrektima nii-öelda. Et sul on lihtsalt kasutada teiste mimmud omasid, kes on juba clear skin ja nagu näevad fantastic välja. Ja võt, see oli minu jaoks selline confidence kick ja siis ma sain aru, et on vaja ette võtta midagi. Mul tuli see lampi meelde, aga kui sa tahad katsetada tooteid, siis esimese asjana ma soovitan sul minna sellisele lehe nagu Paula's Choice. Ma kohe vaatan Paula's Choice, nii. Siin lõpe ette siis kõik koostisodud, mis on siis ka sead, halvad, kõike veel. Ja siin on selline koht, et sa saad kopida, põhimõtteliselt ostad mingi toote, kuskilt netilehelt. Kopid tavast alati on nendel lehtedel olemas siis see nimekiri, minu koostisosade nimekiri. Kopid selle sinna ja ta lööb sulle ette kõik need asjad ja näitab sellele, mis seal tootes on hea, halb. Ja sa saad niimoodi väga palju ka nii-öelda eeltööd teha, et jälgida, et su kapikesse jõuaks võimalikult head skincare tooted. Rääkides toodetest, ma näitan teile siin korra mingid tooted, mida ma olen siin proovinud peoksest, siis ma räägin ka mingitest mineviku toodetest. No näiteks toonikuks on mul praegu Pixi toonik. Ma tegelikult olen seal maal, kus ma praegu teen, noh, ma olen juba viimased, ma ei tea, 2 aastat teinud ainult Pixi toonikutega koostööd nii-öelda. Koostööd ei ole koostöö. Aga lihtsalt, et ma olen kõik Pixi erinevad toonikud ära proovinud. Mul on veel viimane kapis ootamas. See on praegu Milky toonik. Ma ei tea, mul on need nagu sobinud, kuigi ma minu arust siin on asju sees, mis kindlasti ei ole head. Siis ma kasutan oma lemmikud cleanserit, mis on siis CeraVe, see näeb uudne välja, väga vandan. Aga seda soovitas Kaisa ja ma arvan, et see on toode, mis mulle jääbki kappi. Et nagu täpselt selline, nagu ma tahaksin. Ja see on fragrance free, et siis perfüümivaba. Perfüümivaba. Siis rääkides oma skincare rutiinist, siis mul on selline süsteem. Ma kohe varsti jõuan selle leposeebini, aga kui ma leposeepi ei tee, siis mul on niimoodi. Esmaspäevast kolmapäevani pean ma tegema ühe maski õhtu. Tavast on selleks teisipäev. Ja esimesel nädala poolel ma teen siis midagi natuke tugevamat. Ja ma kasutan selle Sterma maski. Miks Sterma? Sellepärast, et kogu see happe koorimine oli mul Sterma toodetega. Ja siis ma mõtlesin, et kuna nad mind niimoodi aitasid, et siis ilmselt ka need tooted aitavad. Ja kus juures, kui ma nüüd mõtlema hakkan, siis kui ma taastusin sellest happekoorimisest, ikkagi nahk hakkas kooruma ja kõik, siis ma sain see Sterma kreemi, mis oli retinoliga ja see, ma mäletan, et oli ka life changing. Ma arvan, et ma peaksin seda ka varsti uuesti ostma. Võt. Ja siis neljapäevast pühapäevani peame tegema ühe päeva, kus ma teen jukest koorivat ja niisutavat maski korraga. Mul on praegu valikus 2 koorijat. See on lihtsalt sellepärast, et ma tahan selle ära kasutada, sest ta on mul nagu olnud päris pikka, nagu ta on nagu mul seisnud ja ma tahaks seda ära kasutada. Ma räägin disgusting, I know. Aga mulle see nagu väga ei meeldi, sest ta on hästi nüüd pigem tehislik. Ja siis teiseks, noh, ongi see, et
kun mä tunnen, että mulla on vaikka niin, hea välillä nähdä, siis mä teen ikään kuin sitä Alia skincare. Ja sen sisään mulla on kuoriot, sen on mun osa, sen pitää mitä Garnierilaatne, mutta no, sinistä tarvii. Se mulla väga ei mieti. Aga it does the work. Nad ei ole mulle mitenkään halba teinud, nii et... Ja siis ma kurin ära. Ja siis ma kasutan Pixi niisutavat maski. Ja see on mega mõnus. Saad aru, see potšik, no näed, see on mingi 20 eurot. Ja see potšik on reaalselt nagu jääd, see purk. Ja mul on veel pool alles ja ma olen seda kasutanud nii palju. Nii et nagu sellest see on ka mul nagu väga mõnust hodanud. Siis see hetk, kus ma olin hästi nii-öelda paanikas, et mida teha, värgid särgid, siis mulle mingi vimmu soovitas sellist toodet. Ja ma nüüd üritan seda lihtsalt ära kasutada, sest ma ei saa siia mõnel, kuidas see nagu toimima peaks. Ja ühesõnaga, kui keegi teab sellest toodest midagi, kuidas te seda kasutate, kas see teil on toiminud, siis võite mulle teada anda. Sest ma kasutan seda umbes korra nädalas. See on mingi pH Blackhead Power Liquid, ma ei tea. Võssi, nii. Siis lähme natuke väiksemate toodet juurde. Ma kunagi läksin apteegi küsida, kuulge, mis sobib punnidele? Ja nad ütlesid, et tegelikult suht enamus toodet on pigem nagu peigid või nagu mõtetud. Ja I agree. Teepuuili, ma tean, et on väga hea valik. Mul sai see otsaliselt ja ma pole juurde ostnud. Siis üks väga suur avastus, mille ma tegin, oli siis jood. Ja ma olen seda kasutanud siis nagu mingite ekstreemsete punnide peal ja see on ka väga-väga palju aidanud. Ta on lihtsalt, ta on väga kipitav ja ta noh, määrib ja noh, ta on nüüd ka keeruline toode, millega tegutseda, aga it does work. Ja siis mul on kaks sellist punnikreemi, siis Dermama ja siis La Roche-Posay. Ma ütlen aastat, siin tundub palju asja, aga tegelikult ma pooli asju nagu kasutan väga vähe. No näiteks need punnikreeme, sellepärast, et ma kohe juuan kallikese leposeebini. Aga nad on mul lihtsalt tekkinud aja jooksul, ma pole neid otsaselt ostnud. Okei, seda ma ei ole ostnud. Selle ma ostsin lihtsalt, et oleks midagi, sest ole hetkel mul ei olnud, aga ühesõnaga, nii. Mul on praegu niisutavaks kreemiks, vaid niisutav kreem on ka väga-väga oluline faktor. Mul on hetkel La Roche-Posay üks niisutav kreem. Ja see on väga tore. Aga ma tunnen nagu, et ma olen enda jaoks suht enamus asjad leidnud, nagu toodete mõttes, aga mingid asja ma pole leidnud. Eks ma tunnen, et mitte laar väisin? Check. Neobus on keel. Check. Toonik. Not sure. Ma ei ole kindel, kas ma olen neid pitchi toote nagu tahaks lõpmatusine kasutada. Aga... Ja samamoodi kui niisutava kreemiga, et ma... Teate, ma arvan, et ma olen leidnud selle õige ja nüüd ma ei mäleta, mis toodes oli. Ja ma arvasin, et see oli selle Roche-Posay, aga kui ma selle kätsin, siis ma tõnud, et sain aru, et see ei ole see. Nii et niisutavad kreemi otsin ka siiani. Võt, nii. Ja ikkagi see näanaht mul siis siin jamas pikka aega, kuniks minu ingel. Minu teine ingel. Happekoorimine ja Aleppose. Mulle kiitse eelmiseks sünnipäevaks. Ehk siis praegu on oktober, mul on sünnipäev detsembris, ehk siis peaasta aega tagasi. Mul Eps rääkis sellest, oli mingi kuule, et see pidi mingi hea toode olema, ma olin mingi, ei viitsi, saad aru, juba ma olin juba selleks hetkeks nii väsinud toodete proovimisest, ma arvan, et paljud filmad mingi, sa nagu proovid, kõik jälle soovitanud, aga sa oled mingi, oh my god, nii palju infot, sellest räägin ka pärast, aga see on aga, et ei jaksa enam proovida asju, lihtsalt, et proovida, et keegi soovitas. Ja Kaisa kinkis mulle leposeebi, ma olin mingi ullele, okei. Ma polnud päris kindel, kuidas seda üldse kasutada. Ja esimesena ma tegin üldse, nii ma panin ta mingi 10 minutiks peale, siis ma pesin maha, ma ei tea. Ja ma aegalt niimoodi kasutasin seda. Kuniks lõpuks ma mõtlesin nagu Google, kuidas see käib. Ja siis ma lugesin, et kõige efektiivsem viis, kuidas sa leposeepi kasutada, on see, et sa paned ta tunniks ajaks peale. Ja siis pesin maha. Ja teed õhtu jooksul kuni 5 korda niimoodi. Eks siis näiteks, kui sul on... Näed siis kell 7 õhtul jõuad koju ja sa lähed umbes kell 12 magama, siis sa jõuad täpselt 5 korda seda teha. Kell 7, kell 8, kell 9, kell 10, kell 11, 7, 8, 9, 10, 11. 12 pesed maha ja vsio. Ehk siis. Ja mida rohkem ma hakkasin nagu seda kuuri tegema, et mida rohkem ma hakkasin neid koordi õhtul tegema, seda rohkem ma hakkasin tähele panema, et mul hakkas põletik ära kaduma. Mul hakkasid nagu punnid vähenema meeletus koguses, kuniks siin ma olen. You see?
Ja suuresti on se seotud sellega, et ma kasutan leposeepi. Ja selle tuote eesmärk on siis see, et mida tihedamini sa seda kasutad, seda kiiremini tulevad ka tulemused tegelikult. Ja seda efektiivsemalt see ka toimib. Ja ma lihtsalt näitan teile. Ma olen seda toodet kasutanud no nii palju. Nagu te kujutate, kui palju ma iga õhtuselt teen neid kordi. Vaadake, kui suur see mul on. Ma olen seda varsti pea aasta aega kasutanud ja mul on kulunud kõigest nii palju. Ma nüüd näitan teile, selle ma sain nüüd rutipõllu käest, et näidata seda nii-öelda uuemat või värskemat seepi. Nii. Ja nüüd vaadake võrdluseks. Kuivõrd vähe on mul seepi läinud selle ajaga ja see toode ei ole isegi kallis. Võin teile kohe rutipõlli kodulehelt öelda, et see toode maksab. Vahetan teile. See toode maksab 14 eurot ja 95 senti. Sa saad aru, sa saad 14 euro ja 95 senti sellise seebi, mida kulub reaalselt nii vähe. Unreal. Ma olen reaalselt nii tänulik, et Kaisa mulle seal kinkis. Sest ilmselt mul oleks siia mani väga suured probleemid näha näha, aga või noh, võibolla mitte nii suured, aga nagu ikkagi, et ma tunneksin, et see on nagu kontrolli alt väljas. Ja siis ma otsustasingi rutipõllile kirjutada, sest ma tunnen, et teate, ma saan pea igal nädal kirju, kus inimesed küsivad, mitme protsendilist leposeepi sa kasutad, kuidas sa täpsemalt kasutad, ma olen rääkis, et ma saadan vahepeal voissa, sest ma lihtsalt ei viitsi kirjutada. Aga mina kasutan siis 40%-list ja ongi kaks häkki, mida ma olen avastanud enda jaoks. Ongi siis see, et nendel päevadel, kus ma maski ei tee, teen ma siis leposeepi kuuri nii-öelda. Ja kui on need õhtud, kus ma ei jõua näiteks leposeepi teha, siis ma jätan lihtsalt ööseks nendele piirkondadele, kus on nagu aknalisem, jätan leposeepi peale. Eks siis teen märaks, ma olen siia, jätan ööseks peale ja hommikul pesen maha. Ja võt see häkk on olnud ka life changing, reaalselt. Nii et leposeep. Ja kuna ma sain nendega koostöö, sest ma tundsin, et ma nii palju räägin nendest ja ma tahan nagu jagada teiega seda, siis ma sain ka sooduskoodi, mis on siis Marit ja sellega saab natukene alla sellelt leposeepikeselt. Nii et julgelt, kui sa tunned, et sa oled pikalt otsinud mingit lahendust, mis ei oleks nagu kallis ja et sa tunned, et see jääks sul nagu seisma, sest see on ka väga hea puhastuseks, siis leposeepi ostma. Siis ma mäletan, mul on mingid tooted, mida ma kunagi olen proovinud, mulle väga meeldisid ja siis ma otsustasin teistele toodetele võimalus anda, aga nüüd ma mingi hetk mõtlen, et ma võiks nii tagasi tulla. Ja üks neist on Kiehl's Midnight Recovery Serum. Vot see oli mingi toode, mis oli fenomen. Ja järjekordselt Kaisa tutustas mulle seda, sest et ta käis USA's ja tal tekkis mingi akne. Ja siis ta läks, ma ei tea kuhu sinna, mis need poed seal on, igatahes küsis abi, et mis toodet kasutada ja talle soovitati seda. Ja ta ütles, et see toimis. Ja mina kohe ostsin ka, ma mäletan. Ja tõesti, ta oli päris hea. Ja ma arvan, et ma ükskord nii-öelda taas külastan seda toodet. Seniks lasta jääda. Sama palju, kui ma hoolitsin näiteks oma näonahest, ma hoolitsin ka sisemusest. Selles mõttes, et ma võtan alati mingit toetavat vitamiini, mis aitaks siis näonaha jah, paranemiseks. Nii. Ma olen siis proovinud igas varianti, mingi naistepunaõli, siis sipelgapu, kooreõli, neid kapsleid, mis iganes. Ja üks asi, mis ma tundsin, et ka aitas mu täega, oli üks kuninga kepiõli. Need on siis sellised kapslid. Et võite proovida, äkki teil ka kuidagi toimib. Ma tunnengi, et kui ma annan selle maksimumi endast, et tegutseda selle piirkonnaga ja ka sisemusega, et siis peaks see tulemus olema maksimaalne. Siis üks teenus, mida ma tahaks megalt proovida, on verenäkku süstimine. Ma ei tea, mis selle teenuse nimi on, aga see ongi niimoodi, et sult võetakse verd ja see süstitakse sulle näkku. Et ta peaks siis nagu parandama su näonaha kvaliteeti ja mul üks neiu seletas seda väga hästi niimoodi, et kui sul näiteks tekib haav, siis see peamine veri on see, mis seda puhastab, parandab. Ja kui see on seda pealmist verd nii-öelda süstid siia, siis ta samamoodi puhastab ja parandab. Või midagi sellist seletas. Ühesõnaga, ma arvan, et ma proovin selle lähitulevikus ära. Siis ta saab teada, kuidas see mul toimis mõjus. Siis teema, millest ma tahaks rääkida, on see, et minul näiteks on hormonaalne akne.
Ehk siis see on väga palju seotud mu hormoonidega ja kuna mul läksin koroona ajal hormoonid täiesti pekki, kõik tsüklid läksid lappe, mul lihtsalt kõik paiskus, ma olin väga emotsionaalne. Ja siis ma kuskil sain mingit soovitust, et on selline asja nagu naistepunaõli, mis on mõeldud nii välispidiseks kui ka sisemiseks, seespidiseks kasutamiseks. Ja ma olin mingi ostsin. Ja see on ka minust kallis. Ja tead, nutsin ja võtsin, sest ma vihkan õlibaasil nagu tooteid. Ja ma võtsin iga õhtu niimoodi, ma võtsin nagu lusika peale, seda õli. Ja siis jõin ruttu vett peale, sest see oli minuaks nii disgusting, sest see õli nagu tekstuur on minuaks nagu Ja teist külgselt ma kasutasin seda näonaha peal, panin õhtuks näiteks peale. See oli enne Aleppo-seepi, siis minu on veel seda. Siis oligi see, et enne Aleppo-seepi oli mul naistepunaõli näiteks. Ja ka see tõmbas mul, ma ei teagi siis kum nagu toimis. Kas siis see, et ma võtsin seda seespidiselt või välispidiselt, aga ta toimis. Ja ma olen lugenud ka seda, et naistepunaõli sobib näiteks akna armide puhul. Ja ma tunnegi, et praegu ma olen seal etapis, kus mul oleks vaja just nagu need armidega tegeleda. Nii et ma mõtlen, et võib-olla ma taas külastan ka seda toodet. Kui näiteks sul on soovitada mõni toode, teenus, mis sobiks akna armide parandamiseks, siis võin ma teada anda. Ma tean, et on olemas laservavi, ma pole seda veel uurinud nii väga, aga kindlasti ma ühel hetkel selle ette võtan. Aga jah, naistepunaõli. Kui me räägime üldse seespidiselt nagu õigest, siis tegelikult ikkagi mingil määral on näonahk seotud ka sinu sisemusega, hormoonidega, söögiga, aga nüüd ma hakkan natuke näest controversial asjadest rääkima, ma loodan, et teil on okei sellega. Kõigepealt rääkides üldse sellest, et kui mul näiteks näonahk läks pekki ja ma kuskil lihtsalt korra mainisin, siis kõik tahtsid tulla mulle appi, kõik tahtsid jagada oma kogemusi. Mina ütlen teile nii. See oli tegelikult minu jaoks väga pingeline periood, sest ma tundsin, et ma ei jõua teie kõiki asju ära proovida. Ma tundsin stressi, et kõik kogu aeg tahtsid kirjutud aidata, nagu kõik tahavad olla, et mina tean kõige paremini. Aga tegelikult, mida vähem, sa saad infot seda parem, sest me elame maailmas, kus on reaalselt infoküllusse, sa tunned lihtsalt, et kõik on liiga palju. Ja see mul tekiski selle üldse selle näonaha teekonnaga, et kõik tahtsid kohe end nagu, et umbes mingi ei ära seda toodet kasuta, see on halb, see on hea, ei see on jumala halb, see on hea. Nagu seda infot tuli lihtsalt liiga palju, et sa lähed lihtsalt juba pingesse sellepärast, et kõik kirjutavad. Teine asi, mis controversial minu jaoks on see, et ega sa ju täpselt nüüd ei teagi, kas see toode toimib või ei toimi. Võibolla on nii, et see toode toimib, aga sul läheb näonaha pekki sellepärast, et sul hakkavad päevad. Ja siis sa paned selle kohe, või süüdistad kohe seda toodet, et mingi selle toote pärast läks, aga tegelikult võibolla lihtsalt sellest, et sul oleks päev. Ja sellega, see skincare maailm on nii keeruline, et siin ei oska nagu orienteeruda, sest sa nagu mõtled kohe mingi, et mis on see toode, mis mulle ei sobi, aga võibolla see toode tegelikult sobis ja lihtsalt oli mingi halb kokkusutunus, ma ei tea, sõid ei ole šokolaad ja siis oli mingi väike breakout. Et nagu siin maailmas ma arvan, et ei ole õigeid ja valesi vastuseid. Samamoodi, kui keegi soovitab midagi. See, et ühele ei sobi, ei tähenda, et see ka teisele ei sobi. Kõike tuleb reaalselt oma nahal proovida ja seda ma olen ka õppinud, et ma ei saa võtta teiste arvamusi, et nagu mingi, talle toimib, mul ka ei toimi. See ei saa nii teha. Sellepärast, et kõigi näonahad on nii erinevad, mis tõttu on ka nii raske tegelikult soovitada skincare'i sellepärast, et mis mul toimib võibolla ja proovi teise puhul toimida. See maailm on nii keeruline, ma ei suuda. Siis rääkides sellest seespoolsest asjast, toitumisest, nii et asjast. Mõtlenäoliselt, ma olen sellega nagu võits kahe vahel. Kõik ütlevad, et mingi šokolaad tekitab punne ja ma ei tea, mingi krõpsud ja rasv ja kõik asja. Nii, mul on olnud perioode, kus ma söön mega palju rämpsu, näonahk, super ilus. Mul on olnud perioode, kus ma söön mega palju rämpsu, näonahk, täiesti lapas. Mul on olnud perioode, kus ma söön väga tervislikud, näonahk, perfect. Mul on olnud perioode, kus ma söön väga tervislikud, näonahk, lapas. Mina arvan, et siin ei olegi maailmast õiget vastust. Sellepärast, et whatever you do, vahepeal lihtsalt näonahk lähebki lappe. Ja ongi niimoodi. Et ma ei usu seda, et on see, et mingi seda ei tohi süüa, siis tuleb kohe punnit. No ma lihtsalt ei usu seda. Ma arvan, et see on miiske. That's just my opinion. Ja võibolla ma lihtsalt seda sellepärast, et ma olen nii meeldib šokolaad, et ma keeldun tunnistamast, et šokolaad ei tohi süüa. Võibolla, ma ei tea. Aga ma ei tea. Something is off. Kogu selle toitumisega seoses, sest nagu ma võin toituda mega tervislikult, aga kui mul näiteks hormoonid on lappes või nagu siis ikka lappes. Et nagu
tuleb lihtsalt enda jaoks leida see kuldne kesktee, et nagu ei tasu võtta kõik hästi tõsiselt, igat infokildu võtta nagu mingi, aah see nüüd ongi niimoodi, vaid lihtsalt katseta. Proovi, vaata, kuidas sobib. Siis, nüüdke controversial teema. Veel. Ma nüüd võibolla räägin mõne kosmeetiku saladuse välja ja noh, ma ei pane kedagi tanki. Aga ma olen kuulnud nüüdkest väikest jutukest. Ja see võibolla natuke nüüd, oh my god. Mis tõttu ma ka olen väga valiv selle osas, kes mulle nagu kosmeetikus on. Et on üks väga tuntud kosmeetik, ma nime ei hakka nimetama, kelle siis tööeetika või noh, jah, kuidas nii ma tõelda, on siis selline, et sa lähed tegutab, ta teeb su näo nahaga imet. Sa lähed korda, sa lähed mingi wow, oh my god! Ja siis see lõppfaas teeb niimoodi, et sul ikkagi see akreke natuke tagasi tuleks, et sa jääksidki temaga käima. Mis siis siin juhtub? Sa said kätte selle nagu suurepärase tulemuse ja sa olid nii, issand, ta parandas mu terveks, ta tegi mu terveks, oh my god. Ja siis see näonahk läheb jälle sul lappe, aga sa olid nagu, et aga ta tegi ju terveks mind. Et ma pean temalus käima, et ta saaks ma seda ime ravimi kasutada, et ma saaksin uuesti. Ja sa jäädki käima ta juurde, sest siis sa oled temalus tasu klient. Kui juhtuks niimoodi, et ta parandab su ühe korraga ära, siis noh, paljud meist tagasi lähevad, kui midagi lappe enam ei lähe. Ei lähe ju. Võibolla mõni on lihtsalt mingi, just to be sure, ma võibolla käin mõned korrad, aga nagu harremini ja nii. Aga tänapäeval on kõik ju raha. See on üli loogiline skeem ju, mida teha. Samamoodi ma tulen näiteks skincare juurde. Kui te käite poes, kas teile tekis ja tunned, et kuidas on võimalik, et on nii palju tooteid? Kas teile ei ole nagu niikas tunne? Et kuidas üldse orienteeruda siin, et mis toode on siis see, kui sul on valikus mingi üle 1000 toote? Et milline on siis see õige? Kas selle mida naljakas see, et naistena näiteks on meil nii palju tooteid, mida öeldakse, et me peame panema öökreem, näokreem, päevakreem, silmakreem, seerum sinna, seerum sinna, hüdralon, mis keelid, mis iganes. Ja meestel on umbes, ma ei tea, pese veega ja psio, eks ju. Kuna me naistena hoolitseme viimselt natuke rohkem oma välimuse eest ja me oleme rohkem tundlikumad, mis meil siin üldse toimub, ja kindlasti kuna ka meil on need hormoonid ka sellised, et toimubki rohkem võibolla näos, siis meie oleme nii-öelda maksev klient. Ja mis tõttu ongi tehtud see nii-öelda näohooldustoodete äri nii suureks, sest see on nii tasuv. Ja sellepärast ongi, ma arvan, et skincare tooted või skincare nagu äri on ilmselt üks maailma kõige tõhusamaid. Puhta sellepärast, et on lihtsalt nii palju tooteid, inimesed on, tahavad kõike proovida ja lihtsalt ta on nii nagu, aah, ma tahan fiksid ennast ja mulle öeldakse, et ma pean mingi 7 kreemi kasutama, et siis mul läheb näonahk paremaks. Ja naised ongi nõus nagu kulutama seda raha, et seda ilu saada. Mehed võibolla ei oleks nii palju ja sellepärast ongi ka naistel hästi palju tehtud neid tooteid. Mida mina osun on see, et enamus neist toodetest on crap, mida vähem, seda parem. Nagu te näete, siis ma ei ole niimoodi lähtunud, aga tegelikult ma olen täiesti kindel, et meil ei ole enamus tooteid vaja. Kui nad ütlevad, aah, mingi 7-stepiline õhtu, mingi näopuhastus, ma olen nagu... See on lihtsalt raha tegemisviis. Ma usun, et meil ei ole need kõiki seerumeid ja asju näonahale vaja, lihtsalt me oleme tasu klient. Ja kas te ei ole mõelnud? Lihtsalt huvitav mõte. Miks ei ole siia mõni leiutatud ravimit, mis parandaks akne või mis teeks akne korda? Ma ei räägi siin Rakutanest. Rakutane esiteks, ma ei ole seda proovinud, ma tean, et mul tuttavad on. See on mürk ja ma ei taha seda proovida, sest sellel on nii palju kõrvalmõjusi ja väga paljudel on ka akne pärast seda tagasi tunnud ja ma tunnen, et see ei ole nagu minu jaoks lahendus. Et niikast mürki teha, aga me ei ole leidnud, kas te tahate öelda, et me ei ole leidnud nüüd ühtegi ravimit, nagu niikast alternatiivmeditsiini kasvi näiteks, mis raviks akne täielikult terveks. Ja teate, miks me ei ole? Meil ei ole vaja. Teate, miks või? Sest skincare äri on nii tõhus, et kui me leiaks selle ravimi, siis kõik need tooted oleks põhimõtteliselt pointless. Keegi ei ostaks need, sest kõik ostaksid selle ravim ära, teeksid ennast korda ja noh, see on. Meil ei oleks nii palju seda pinget, kogu aega ma näon aga eest hoolid seda. Ja see on, ma arvan, üks suur skam. Nii et, see on lihtsalt dropping it out there. Et lihtsalt
something to think about, et huvitav, miks me ei ole jah siimane. See lihtsalt rahaline pool on sellele businessil nii suur, et see lihtsalt ei tasuks ära ennast, kui me leiaks selle ravimi. Võt. Nii et mõelge, less is more, less is more, less is more, see on asmus. Võtad selle ühe seebi ja see on niisutav kreem ka, sest et Aleppo seeb, ta natuke kisub, noh, kisub vaid ja kuivatab. Ehk siis pärast Aleppo seebi kasuta niisutavad kreemi ja siis on. Nii. Siis ma vastaks mõnele küsimusele. Nii. Ühesõnaga, küsimused olid siis sellised. Kas sul oli akne ainult näo peal või kuskil mujal ka? Mul on näiteks nägu puhas, aga selg on hull. Kus juures, mul on olnud selja peal nagu mingil määral akne, ta võibolla siiamaani on mingil määral, aga see ei ole mind mitte kunagi otsalt häirinud või nagu ma ei ole sellega eraldi tegelenud, et ma nagu ei puhasta seda iga õhtu või nagu noh. Et ta mul on mingil määral, aga nagu ma ei tea, mind see kuidagi ei häiri. Kas meegi teeb asja hullemaks? Jälle üks väike controversial mõte teile siia. Nendel päevadel, kus ma ei kanna meiki, ma tunnen, et mu näo läheb 10 korda hullemaks. Põhjus väga lihtne. Kui sa paned meegi peale, sul on tegelikult mingil määral kaitse välistegurite eest, kõik need mustus, ma ei tea, CO2, ühesõnaga kõik, mis sinna linna vahel toimub, eks ju. Ja kui sa lähed nii-öelda värske puhanud tahaga, siis ma tunnen, et need halvad osakesed pääsevad mu näonaha nii kergemini, mis tõttu ka näonahal tuleb kiiremini ka väike nüüdke outbreak. Ja mina arvan, et see on pigem nüüdke müüt, et meid teeb asja hullemaks, sest et ma usun, et kui sa oskad meiki õigesti eemaldada, niimoodi, et sa oled väga põhjalik, teed põhjaliku puhastusiga õhtu, siis tegelikult ma olen suht kindel, et meik ei mõjuta niimoodi. Võibolla on mingi mõjutegur, aga mina pigem tunnen, et see on müüt, et umbes mingi meik teebki näonaha hulluks. No ei tee. See, kas sa eemaldad meik ilusti valesti, ma arvan, et see teeb. Et kui sa jätadki nagu lähed ööseks magama meiga, siis ma arvan, et nii otsi filmi right, ma olen kõik seda teinud, eks ju. Ja ma tegin seda kunagi rohkem, et ma läksin meiga magama. Nüüd nagu never. Esiteks mulle ei meeldi see tunne. Mulle meeldib, et ma lähen nagu üks puhta näonahaga. Okei, silmameik on selles, et ma nagu paar korda käin üle ja kõik, mis jääb siia alla, seda jääb. Ma olen eilisest õhtust ka mingi sportlasin. Aga jah, et mingi üritan teha niimoodi korralikult, et ma teaksin, et mina olen enda poolt kõik andnud. Keegi küsib, et kuidas sellest lahti saada või parandada? Mitte naaselt lihtsalt katseta. Proovi teha kõike, mis on sinu võimuses, aga ära üle tee. Ehk siis tegelikult ma arvan, et sul ei ole vaja mingit miljonit toodet, et näonahk oleks clear. Mida nagu kindlamalt sa kuidagi sisse lendad niimoodi, et ma võtan selle ja selle. Joo, ma arvan, et noh, tegelikult õigetega valetustust ei ole tegelikult. Iga ühe näonahk on nii erinev, mõnele sobib mingi 10 000 näonahal, mõnele sobib üks ja nii ongi. Ehk siis lihtsalt katseta, proovi ja Rokutane, oled kasutanud, kui ei, siis miks? No ma sellest rääksin ja ma tean, et võibolla on ju olemas see protsent, et ta võib mul toimida. Aga ma tunnen, et ma pole valmis tegema seda teekonda, kui ta nagu väga palju mürgitab mu keha. Ja kuna ma näiteks ei ole ka kunagi beebipille võtnud, mis samamoodi ju tegelikult on ka selle toimega, et ta võtab sul, ta teeb sul näha paremaks, eks ju? Kui sa hakkad tarvima. Ja see hetk, kus sa lõpetad beebipillide tarvimise, läheb ilmselt su näona tagasi lappe. Ehk siis tegelikult ta ei lahenda probleemi, vaid ta lihtsalt leevendab seda. Sellel hetkel, kuni sa seda kasutad. See hetk, kus sa seda ei kasuta enam, siis back to zero. Ütleme nii. Nii et ma pigem nagu ei sooviks seda läbi teha. Näiteks, noh, ma jälgisin, kui Helena Klaar tegi seda rakutane teekonda nii-öelda. See oli, tundus ikka väga rets. Ja nüüd ta on minu arust Jelena, kui sa seda vaatad, ma ei tea, kas ma eksin, aga ikkagi akne mingil määral vaikselt hiilib tagasi, siis ma mõtlen, et ah, kas see ei olnud. See oli kindlasti võibolla väetsa, sest et noh, tal oli ka näonake päris halb, aga ma ilmselt ei tahaks seda teekonda läbida käia teadmisega, et ilmselt tegid tagasi. No, ma ei tea. Ma ei tea. Ma pigem ei teeks seda. No vaat, keegi kirjutab, mul sama case, mitte miski ei aita, isegi Roksi läbi proovinud ja kõik sama juurane otsus tagasi. Exactly, ma lihtsalt
esimese asjana, kui te otsite midagi, ma ütlen Aleppose, proovige seda. See on looduslik. See ei ole kallis. Minu sooduskoodiga saab sootsamalt ka. Ja oled konstantne. You see the difference. Ja siis keegi kirjutab, et mõtlesin Aleppo peale, aga kardan kasutada uusi asju ja äkki läheb alguses hullemaks. See, mis ma alguses rääksin, et võib juhtuda ette hästi, sul võivad tekkida mõned punnid peale seda. Aga see on okei, see on normaalne nii-öelda nähtus selle puhul, et sa hakkad nüüd uut osat toodat kasutama. Su näen on mingi what the heck, what is this? Ja ta hakkabki väljutama sul neid toksiine. Ehk siis nagu iga hästi. Lihtsalt bear with it, ära anna olla ja sa näed varsti tulemasi. You see? Ma nagu... Ma pikka aega tundsin, et kui ma meiki kannan, siis mul on mingid künkad näos ja see oli nagu nii rõve. Ja nüüd ma tunnen, et mul on nagu smooth skin ja ma olen lihtsalt nii... Ühesõnaga, I am so happy. Kas sa oled käinud nahaarstil? On ta sulle mingid kreemiravimid kirjutanud? Ma käisin nahaarstil niimoodi, et ma läksin tegelikult sünnimärke kontrollima. Ja siis ta nagu nägi, et mul on ka akne, siis ta oli nagu sa pead võtma seda toodat. Lihtsalt mingi suvalist toodat soovitas. No muidugi ma olin veel noor, eks ju, ma olin okei. Tuhkagi ei aidanud. Ehk siis ka mingi, no see üldse, kui arstid soovitavad, siis ma kuidagi läheb ühest kõrvast sisse teist välja, sest et ma tean, et on mingid skeemid, et umbes, et mingite firmadega on neil koostööd, et kui nad seda müüvad rohkem, siis seal tuleb neil mingi tasu. Ja kuna pärast seda, kui ma seda teada sain, siis ma olen mingi, aga äkki ta soovitab mulle seda toodet ainult selle pärast, et siis sa saab selle pealt mingi preemiat. Ma kahjuks on nii, et ma mõtlen mingastel asjadele. Võt, kas sul Aleppo seep ei hakanud nahka hullult kuivatama? Ma alustasin alles kasutamist. Jaa, ta kuivatab, aga selleks ongi niisutab kreem. Ja see on okei, et see kuivatus ei ole selline, et ta hullult häiriks. Ta ei ole selline, et mul on mingi nükene nahk. Vaid ta lihtsalt nagu pärast seda, kui sa pesed maha. Nagu ikka, kui sa pesed midagi veega maha, siis tegelikult natuke nagu nahk kisub, nagu on selline kuivam poolsem. Aga siis saab jälle kimmuks. Kas see toode aitab ka akne armide vastu? Ma ei tea. Ma mingil määral tunnen, et mu armid on nagu rahulikumaks läinud, aga ma ei ole nagu 100% kindel, et ta nüüd täielikult aitab. Ja ma ise otsin ka, ma räägin, kui sa oskad mulle soovitada miski teenustoodet, mis on nagu akne armide puhul just, et ma tunnen, et ta on pigem nagu aknele ja ma tean, et siin on ka see psoriaas ja dermatiit ja see roseetsega, et selle vastu, aga et just nagu akne armid, et mis oleks see lahendus, ma seda ise otsin ka. Ja tegelikult ma panin ka ühe Q&A, nagu anonüümse sellise lingi, kus inimesed said siis kirjutada anonüümselt. Ja mulle kirjutas tegelikult ainult üks neiu üldse akne teemadel, panin, et kui keegi tahanud küsida midagi, tahab seda rääkida midagi. Tema ütles mulle tootesoovitus. Võluhaldi aknevastane kreem, kasutasin 2 päeva. Sulgudes 2 korda päevas ja mul reaalselt oli juba muutusi näha, väga soovitan. Kuigi seda päev lõpub, kuigi minul toimis ja väga kiiresti ja pruugigi toimida. Ja see on kõige puhul mõtleks teile. Ja ma arvan, et see neiu, kes selle kirjutas, seda mõistab täpselt seda teekonda. Kõik, mis ühel toimib, ei pruugi teisel toimida. See on lihtsalt, et ma jagan oma kogemust ja nii on. Nüüd, kui ma vaatan seda, siis ma ütlen asjad. Minu arust see naiste puna oligi võluhaldi poolt, kui ma ei eksi. Ma arvan, et oli. Nii et võibolla peakski aknevastast kreemiga nende poolt kostuma, sest tõesti see naiste puna oli tõesti hea. Ma arvan, et kõik teemad on puudutatud, mida ma tahtsin puudutada. Ütleme, et akne teekond on keeruline, see võtab aega, tulemused ei tule üle öö. Lihtsalt tuleb leida enda jaoks nüüd asjad. Kui sa oled otsingule praegu ja ei tea, mida, kust alustada, Aleppo sööbist. Päriselt. Et siis suruti palju kodurehelt saab seda osta. Minu koodiga Maarit saab natukene alla. Nii et võite mulle aegalt siis näiteks. Ma tegelikult seda hea meelega ootaks teilt nagu tagasi seda, et kuidas teil Aleppo seep mõjunud on. Kas on samamoodi nagu mul, kas on võibolla just vastu pidi, et ei olegi midagi teinud. Aga jätkuvalt, et ärge kohe võtke nagu umbes, et nädal aega kasetasin ja ei toiminud, vaid ikkagi antke aega toodetele. Üleüldse kõikidele toodetele. Et jah, ja aitäh, Ruti Pell, et olid tõmas minuga koostööd tegema.
Ja I am so happy! Nii et... Ja. Ühesõnaga, aitäh, et vaatasid! Ma loodan, et kui sa näiteks oled praegu oma aknega sellel pikal teekonnal, siis ma loodan, et su teekond on võimalikult kerge ja et sa saad sellest aknest jagu. Ja võibolla natuke valgustasin mingitel teemadel, mille peale võibolla inimesed ei tule igapäevaselt. Ja mul oli väga põnev seda teha ja ma sain kõik oma südamelt ära räägitud. Ehk siis, jah. Ilusat katsetamist teile ja näeme siis järgmine kord. Tšau!